siŵr o fod rhaid i wneud yn well. Mi nath ni dewis targed o 1,000,000 o siaradwyr yn purpasol. Ddim yn jyst yn damwain o rhywbeth nath ni picio off the way, oherwydd gwneud hynny yn fwy o gam na dwi'n meddwl bod pobl yn deall ac yn meddwl. Ac ges i cyfarfod yn gyda gweinidogion yn y Llywodraeth y bore yma cyn gadael Caerdydd i ystyried sut ydyn ni'n neud hyn ydyn. Ni'n trafod polisi economi, polisi a gwasanaethau cyhoeddus. Ac dwi'n meddwl bod rhaid i ni gweithio'n gyletach i wneud hyn, a mae'n mynd i fod fwy o wneud na dyn ni yn sylweddoli ar hyn o bryd. Achos mae rhaid i ni gweud, os ydych chi'n edrych ar gwasanaethau cyhoeddus, er enghraifft, neu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, ar hyn o bryd, does gyda ni ddim athrawon i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg a dysgu Gymraeg. Felly mae rhaid i ni dysgu Gymraeg i athrawon i gallu nhw dysgu Gymraeg i blant. A mae rhaid ni'n dechrau gwneud hynny ar hyn o bryd. Mae rhaid i ni sicrhau bod pobl sy'n gweithio ar hyn o bryd gyda rhywfaint o Gymraeg, lle bynnag maen nhw, pwy bynnag rhan o'r gwasanaethau cyhoeddus nhw'n gweithio yn sicrhau bod nhw'n gallu cynnig gwasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hynny'n meddwl bod nhw'n dysgu iaith i hunain ac yn gwella iaith i hunain. Ac dyn ni'n cynllunio sut i wneud hynny. Dyn ni'n edrych nawr am cynllunio gyfer weithlu ni'n sôn bod 20-30 mlynedd yn y dyfodol. Dyn ni wedi gweud fel Llywodraeth, dyn ni eisiau gofal plant bod ar gael i plant cyn bod nhw'n mynd i ysgol. Wel, dyn ni eisiau hynny ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg ac trwy gyfrwng y Saesneg. Os mae ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg, mae rhaid i ni sicrhau bod pobl yn cael ei hyfforddi i gallu wneud hynny. Mae hynny yn meddwl bod ni'n buddsoddi yn addysg bellach trwy gyfrwng y Gymraeg a sicrhau bod y cwrsiau ar gael, bod y qualifications ar gael, a bod yna athrawon ar gael i ddysgu nhw. Felly mae yna lot o bethau sy'n digwydd. Mae rhaid y Llywodraeth gwneud os ydyn ni mynd i gyrraedd y targedu. A dwi'n credu bod yn her go iawn i'r Llywodraeth. A dych chi'n hollol iawn. Dwi'n credu bod y Llywodraeth cweit eto yn sylweddoli y fath o wneud bydd rhaid i ni wneud.